planeda ripenso. Kutime en congressoi ocasas nazia vespero. Esas momento quiam ni povas malcovri ion de la culturo de la gastiganta lando. Iam ni gustumis novain locain pladoin, iam ni sentis la temperaturon cae humidezon, do ni flaris la climaton, cae ni visitis valorain monumentoin au museoin, iam ni povis paroli cun la locai esperantistoi. Ocase de tiu vespero, nomita Nazia, la loca congressa comitato venigis dans grupoin, music orchestroin, corusoin, severe electis ilin, por montri alla partoprenantoi tion, cio estas la plei belai culturai spectacloi. La organizantoi volas plesurigi la partoprenantoin, esperas che ili povos fieri se la publico shatas la vesperon. Esas grava momento. Ni povas tiam plongi en la gastigantan landon, malcovri quelcain artain aspectoin de gi, cae la locai esperantistoi povas clarigi pri la spectaclo, fieri pri gi, cae senti felicion ciam la gastoi esprimas admiron. Cae nun? Ciu estas heime. Ni ne voyagis. Ni ne atingis novan locon. Ni sidas en nia cutima circauajo. Ni ec sidas en tre cutima loco, ce nia labor tablo, qui estaras nia computilo. Cae tiu ilo ligas nen al la tuta mondo. Nia gastiganta loco estas la tuta mondo. Ni en Europo estas je la fino de la postagmezo. En aliaj lokoj matenas, en aliaj lokoj vesperas, do ni ne povas paroli pri vespero por ĉiuj. La vorton vespero ni devas forstreki. La vorton nazia ni devas forstreki. Ni pripensu pri nia planedo, la planedo Tero. Ĉu ni ligiĝas al ĝi same forte, kiel ni ligiĝas al nia hejma lando, nia patrujo? Ĉu ni konas ĝin same bone, kiel ni konas nian propran landon? Ni ĉiuj estas planedanoj, do iu el ni povas klarigi pri ĝi al alia persono. Ne estas la nocio vi indigeno kaj mi fremdulo. Ni ĉiuj estas indigenoj sur la planedo Tero. Iuj el Marso estus fremduloj kaze ke ili ekzistas. Tamen ĉu nia percepto de nia planedo samas, se ni naskiĝis en togolanda strato aŭ en usona strato aŭ en ĉina strato? Do se ĉiuj povas senti sin indiĝeno sur nia planedo, tio signifas, ke ni ĉiuj estas gefratoj. Ĉu ni sentas tion? En nia propra lando, eble ni prenas respondecojn, enirante en la politikan vivon, por mastrumi la landon, kiel oni mastrumas domon. Eble ni aktivas por evoluigi la landon, por plifortigi la commercion, por nutri la culturan vivon, por protecti la circauajon. Ĉu ni faras la samon por la planedo? La planedo Tero estas nia domo, nia loĝloko. Aŭskultu afrikan proverbon. Ni ne heredas la teron de niaj prauloj, ni prunte prenas ĝin de niaj infanoj. Nian domon ni purigas, ni mastrumas, ni prizorgas, ni protektas. Nian planedon, la teron,
ni mal purigas, ni fuche prisorgas, ni mal bone mastrumas, ni ne protectas. Gi estas elcerpita kai collapsanta. Taifunoi farigas pli fortai. Temperaturo alticias. Glaceroi fandicias. Plasto invadas la oceanoin. Aero malbonicias ne nur en la urbegoi. Terrenoi glitas cae baras la valoin, lagoi formicias cae subite inundas la valon, ciam la baro cedas. Mortos homoi. Pri altigio de la temperaturo, jen concreta exemplo. Ixodoi estas fi bestetoi acarioi, ciui picas homoin cae bestoin, cae transdonas malsanoin. Antau dec iaroi, ili troveblis en Svislando nur en la mesa ebenaĵo, kie situas la grandaj urboj. Tiu ebenaĵo kuŝas en alteco de 430 ĝis 450 metroj super marnivelo. Nun tiuj fibestoj vivas en mia montara regiono Ĵuraso en alteco de 850 metroj kaj pli. Niai jurassai vintroi ne plu estas suffice malvarmai por forpuŝi la fi bestoi. Alia exemplo, en la Alpoi, la glaceroi, tiui glaciai langoi, iom post iom malaperas. Gis 2100 restos 20% de glacio. Do la Alpoi aspectos rocai, grisai, ne plu blancai. La nivelo de la oceano altigas pro la fandigio de la glacio ce la polusoi. Italio jam nun perdas belain strandoi, cae ne nur Italio. Ni revenu alla monda situatio. La ricciae regionoi besonas crud materialon por fabrici siain luxain iloin, por protio oni forrabas tresoroin en la evolulandoi, ciu estas ricciai en subsurfatsai materialoi. Por farition, la nordulai statestroi discutas cun la sudulai statestroi, cae cune decidas pri malaltai presoi cae corruptai metodoi. Char en Afriko plu valoras la africai hierarchioi, demokrataj elektoj foje similas al teatraĵo. En okcidento la situacio similas, ĉar la komercistoj influas la politikistojn. Vidu la laboron de lobiistoj, tiuj kiuj praktikas koridoran agadon. Mono estas kreita, sumoj gigantaj aperas en komputiloj sen ligo kun io reala. Vunda mondo. Gandhi diris, la homoi en occidento devus vivi pli simple, porque la aliai povu simple vivi. Ĉu ni en la nordo pretas modifi nian vivstilon? Kompreneble estas en la nordo riĉuloj kaj malriĉuloj, kaj same en la sudo, tamen en malsamaj proporcioj. Mi nun alparolas la nordajn riĉulojn. Ĉu ni pretas modifi nian vivstilon, rezigni pri dua veturilo, pli uzi publikajn transportojn ol personajn veturilojn, rezigni pri novaj vestaĵoj, manĝi malpli da viando, vivi en pli malvarmaj domoj, malaltigi nian uzon de plasto, resigni pri feriaj flugoj? Ĉu ni en la nordo estas pretaj modifi nian vivstilon por ebligi, ke la planedo Tero akiru novajn arbarojn, pli purajn riverojn kaj lagojn, pli bonan aeron, pli da algoj en la oceanoj, pli sanajn grundojn por fari pli efikan agrikulturon kaj digesti la malbonajn gasojn, por ebligi, ke restu multaj bestospecioj, ke ĉesu la uzo de naftaj produktoj,
que estu en la oceano pli da aquo ol da plasto. Urgas agi. La registaroi faras etain pasoi, kiui en la nuna situatio estas malprudentai, char urgas agi. Ni metas novain tapisoin sur Titanic. Agi malrapide en la nuna urgia situatio estas malclera decido. Jen mi provas fari comparon. Se vi stiras auton sur glit ema strato, estas momento kiam vi ne plu sukcesas savi la situacio. Unue, vi havas veturilon, kaj tiu veturilo havas kvar radojn, kaj vi stiras tien. Kaj via auto, estas tiel konstruita, ke viaj radoj, antaŭaj radoj, povas turniĝi je kvardek kvin gradoj, ne pli. Tio estas ke en tiu situacio vi povas savi la situacion, ĉar vi povas plu stiri tien. Tamen, se vi ne reagas kaj vi atingas tiun situacion, ni ne povas sukcesi, ni ne povas plu iri tien. La afero, la situacio ne plu estas savebla. Kaj tio estas la nuna situacio en la mondo pri la klimato. Ni ankaŭ konsciiĝu, ke la nuna ekonomia sistemo ne estas opcio. Kapitalismo signifas kresko, kaj ni nun observas, ke tio estas sen elira vojo. Ni norduloj timas la enmigrintojn, kiuj fuĝas por trovi regionon por vivi, ĉar en sia propra lando ne eblas vivi, ne eblas vivteni sin kaj sian familion. Eŭropo maljuniĝas kaj ne multe naskas. Eŭropo estas la maljuna kontinento. Duono de la homaro vivas en Azio. Preskaŭ 40% de la tuta monda loĝantaro loĝas en Barato kaj Ĉinio. La peso de la ŝtatoj evoluas laŭ komplete nova maniero kaj ekvilibro. Ĉinio aperas kiel forta potenco. Sekvos Afriko kun forte kreskanta ekonomio. Afriko la juna kontinento kun universitatoj, kie studas 100,000 studentoj en unu urbo. Ekzemple en Abome Kalavi en Benino aŭ en Dakaro, Senegalo. La plej granda franclingva urbo en la tuta mondo estas Kinŝasa, kaj ĝi havas mondskale la rangon 42. Tamen Eŭropo volas doni lecionojn al Afriko kaj al la tuta mondo, Usono ankaŭ. Eŭropo kaj tuta Okcidento ne ankoraŭ konsciiĝas pri la reala situacio. Ĉu ni estas mense sanaj? De kie venu la ŝanĝo? Ĉu ni fidu niajn politikistojn, aŭ ĉu ni agu mem de sube? Laŭ mi, unue ni devas persone ekagi. Vi devas esti la ŝanĝon, kiun vi deziras vidi en la mondo. Denove Gandhi. Vi devas esti la ŝanĝo, kiun vi deziras vidi en la mondo. Mi ne tre fidas la politikistojn, speciale tiujn, kiuj agas por faciligi kaj rapidigi sian karieron kaj faras malplenajn promesojn antaŭ la elektoj. Pozitivaj kaj honestaj politikistoj foje aperas, sed ofte iuj malamikoj mortigas ilin. Ekzemple Thomas Sankara en Burkina Faso. Ni la civitanoj devas, kie eblas, premi la registarojn kaj denove iri surstraten kiel en 2019 por premi. Due, ni povas partopreni en la politika vivo kaj provi influi ĝin pozitive.
Quelqu'un diras, Kial ni purigunian aquon antau olgetigin en la riveregon, se la naibaroi antau ni jam malpurigas la riveregon. Se homoi pensas tiel, la mondo neniam changigios kai collapsos rapide. La homara vivo sur la terra similas al 3 secundoi, se la terra vivo estus 24 horoi. Lautio ni comprenas che ni damagas la grundoin kai terrenoin kiui besonis jarmiloin por aperi kai esti produktivai. Kai ni damagas aquon kai aeron per nia enorma industrio kiu produktas multe pli ol tio kion ni besonas kai produktas nur por riĉaj landoj. 2,602,000 hektaroj de arbaroj malaperis en tiu ĉi jaro ĝis la fino de junio. 3,530,000 hektaroj de kultiveblaj terenoj malaperis pro erozio en tiu ĉi jaro en 6 monatoj. 6,000,000 da hektaroj de novaj dezertoj aperis en tiu ĉi jaro dum la unuaj 6 monatoj. Preskaŭ 1,000,000,000 da homoj devas trinki nesalubran akvon. 2,400,000,000 da homoj vivas sen deca necesejo kaj iras al arbaro por urini kaj feki. En Barato, se virino devas iri dum nokte urini al la najbara arbaro, au viro atakas ŝin kaj sekse perfortas ŝin, au tigro atakas ŝin kaj manĝas ŝin. En Afriko, se mankas necesejo en lernejo, knabinoj restas hejme. Konsekvence, por instrui knabinojn, oni unue konstruu necesejojn en la lernejoj. La ĉasado kaj komerco de protektitaj bestoj donas ĉiun jaron profiton de 200,000,000,000 da dolaroj al internacia sfarmo de banditoj. La malleĝa forrabo de manisuloj en la franca pangolin, en la angla pangolin, el Afriko al Ĉinio povas esti la origino de la nuna kronvirusa pandemio. Ni devas esti konvinkitaj, ke se ni ŝanĝiĝas, se ni modifas nian vivstilon, jam la mondo estas alia. Ĉu vi konas la sintenon de la birdeto nomita kolibro? Kiam brulis la arbaro, la birdeto flugis al la rivero, prenis akvon en sia beko kaj iris porti la akvon sur la incendion. La aliaj bestoj primokis ĝin, sed ŝi asertis: mi faras mian devon laŭ miaj ebloj. Jen bona leciono por ni. Ni devas prizorgi nian teron laŭ niaj ebloj en nia loĝloko. Pensi mondskale kaj agi loke. En decembro 1999, la okazanta kunveno de Monda Organizaĵo pri Komerco fiaskis pro kontraŭeco inter la nordaj kaj sudaj landoj kaj pro amasaj manifestacioj. En tiu okazo, kelkaj alternativaj ĵurnalistoj fondis la tutteran movadon Indimedia. Ankaŭ kelkaj aktivuloj, kiel ekzemple la franca José Bové, iĝis monde konataj. Oni ĝenerale taksas, ke tiuj eventoj je la mateniĝo de la 21a jarcento markis la komencon de la tutmonda ondo de manifestacioj, movadoj, luktoj kontraŭ la ĝis nun regantaj tendencoj ĉe kapitalismo kaj registaroj kaj de la alternativaj pripensoj nun konataj
sub la nomo Alimondismo. Tial tiu nomo iĝis de tiam ja simbolo. Alimondismo estas nova politika movado, kies ĉefa celo estas konstrui alian mondon, ne laŭ la modelo de tutmondaj kapitalismaj firmaoj. Alimondismo maturiĝas en la mondaj kaj kontinentaj sociaj forumoj: Europa, Forumo, Afrika, Sudamerika, Azio. Memorendas la en Seattle, Seattle, Usono, Indiano, el naibara regiono de Canado, kiu asertis. Kio trafas la teron, trafas ancau la gefiloi de la tero. Kiam la homoi sputas sur la teron, ili sputas al si mem. Ĉar tion ni scias. La tero ne apartenas al la homoi, la homo appartenas al la tero. Fino de citajo. Oni intertempe clare cae bone scias che tio ne estas romanticajo, sed amara scienze pruvebla vero. La Monda Socia Forumo occasis en la iaro 2001 en Porto Alegre, sude de Brasilo. Postegi occasis proximume ciun duan iaron. En 2011 ci occasis en Dakaro, Senegalo. Tie mi mem estis, mi dejoris tie. Tamen, mi poste plurfoje usis aviadiloin por iri al congressoi, por restadi ie tie, cis mi sentis besonon bremsi tiun voyage emon. En 2019 mi planis tranquillan iaron 2012 en mia jurasa villaggio. Kai tio okazas. Do la pandemio ne intervenis en mia vivo schemo. Same mi pripensas pri diversaj modifetoj en mia vivstilo por ne tro damaĝi nian planedon. Ni ĉiuj povas fari diversajn paŝetojn en tiun celon, individue, persone, facile. Etaj personaj paŝetoj adiciiĝas kaj la rezulto povas havi fortan influon. Ekzemple rezigni pri aĉetado post constato che la schrankoi iam plenas. Aceti lau siai besonoi, cae ne lau siai emoi, envioi, emozioi. Exemple, recicligi legitain gazetoin, cae usitain lad scatoloin. Exemple, ripari defectitan ilon, ansatau aceti novan, cae forgeti funcciantan ilon. Exemple, composti sceloin de legomoi cae fructoi. Cae pripensi ancau, pripensi antau ol rapide agi. Existas du ag manieroi, ciui ambau unuope povus solvi la co o du problemoin se oni usus ilin grand scale. Sun energio cae agriculturo ciu protectas la grundon. Ne ciui unuopai homoi povas fari tion, necessas comuna agado. Alia simpla agado estas celi nulan productadon de rubajo. Tio estas exemple aceti iun precisan besonatan producton kies pakajo estas recicligebla. Se vi iras aceti viandon ce buĉisto, vi povas kunporti skatolon kaj doni la skatolon al la vendisto, por ke li aŭ ŝi metu la viandon ene. Unu plasta folio malpli en la rubujo. Se vi iras aĉeti pomojn, vi povas kunporti saketon kaj plurfoje uzi la saketon por tiaj aĉetoj. Se vi devas aĉeti panon, vi povas kunporti kotonan sakon kaj meti la panon en ĝi. La panbakisto usos malpli da paperaj saketoj. Se vi devas printi texton por laŭtlegi ĝin, kiel mi faras nun, vi povas uzi paperon
kies unu flanko jam estas uzata. Alia directo. Ni povas pli bone, pli spareme mastrumi niajn manĝaĵojn. Mi eksciis, ke en Afriko oni ankaŭ forĵetas manĝaĵojn. Ĉar pro la varmeco kaj manko de fridujoj, pluraj manĝaĵoj rapide komencas putriĝi. Pro tio oni klopodas finmanĝi ĉion, kiam estas io por manĝi. Kaj la infanoj suferas je malbona nutrado, foje tro, foje nenio. Do denove ni provu kuiri por niaj bezonoj, kaj se eblas, ni finmanĝu vespere aŭ alitage tion, kion ni ne finmanĝis tagmeze. De ĉiu direkta aĉetanto ni fariĝu aganto saĝa. Do jen vi aŭdis pri la gravaj nocioj de sobra vivo. Resigni, recuperi, recicligi, ripari, komposti. Kaj pripensi. Sobra vivo ne estas trista vivo kaj resigno pri ĉio. Sobra vivo kontentigas viajn bezonojn. Sciante, ke vi kontribuas al la sano de la tero, kaj al la bonfarto de aliaj homoj, vi vivas serene kaj feliĉe. Kaj nun, kio pri ni esperantistoj, membro de tutmonda homa familio? Kie ni situas nin en tiu homaro, kie riĉuloj najbaras kun malriĉuloj, kie ŝtatestroj pensas pli pri regiona politika ekvilibro ol pri sano kaj bonfarto de sia popolo. Tion diris al mi junuloj en Irano pasintjare. Mondo kie unuiĝintaj nacioj, kiuj festas nun 75-jaran agadon, ne sukcesas starigi pacon en la mondo laŭ sia unua celo. Compreneble ni esperantistoj estas eta komunumo, diasporo, dissemita tra la mondo. Ni agu en nia loĝloko. Ni provu esti pozitiva ekzemplo en nia eta loka komunumo, vilaĝo, kvartalo. Kaj ni ade komuniku inter ni por interŝanĝi informojn, metodojn, rimedojn, por bonigi la mondon. Ni devas substreki la abundajn reciprokajn helpojn, kiuj ekzistas en nia movado inter la norduloj kaj suduloj. Temas ne nur pri sendado de lernolibroj pri Esperanto. Temas pri konstruado de putoj en Tanzanio, subteno al familio en Nepalo, lertigado de virinoj en gvidaj roloj en Benino, kaj multaj aliaj agadoj, pri kiuj mi scias nenion kaj ne povas raporti. Kaj ni, instruistoj, kia estas nia rolo? Ĉiuj nuntempaj saĝuloj, tamen estas kelkaj, ade asertas, ke la pozitiva evoluo kuŝas en edukado. Nelson Mandela diris: la plej potenca armilo por plibonigi la mondon estas edukado. Rigardu Iporo. La plej potenca armilo por plibonigi la mondon estas edukado. Tio estis en januaro 2015. Julius Nyerere en Tanzanio metis en la instruprogramojn efikan kaj protektan teknikon por agrikulturo. La infanoj poste instruis la gepatrojn. Guterres, ĝenerala sekretario de UNO, same insistas pri taŭga edukado. La fakuloj pri la klimato diras la samon. Infanoj devas aŭdi pri la funkciado de la tero, pri la neceso respekti ĝin, pri la maniero protekti ĝin, pri la homaj rajtoj, pri la kerna vorto respekto.
Same kiel ĉio en biologio fontas el fiziko kaj kemio. Ĉio en justeco kaj paco fontas el respekto. Tiun valoron ni devas havi en ni, uzi en niu ĉiutaga vivo, kaj ni devas transdoni ĝin al ĉiuj, kiuj ni instruas. Dankon pro via atento.